Ɛ malä, malä mi di̱i̱t yɛn guic kɛ diaal ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia te kɛɛl kɛ nɛy. Dan yɛ tɔ lɔny di̱i̱t kɛ rɛy nɔ liŋ kɛ nɛy. Kɔ bɛ bi lɛŋ kɛ lɛr tin kam nɛy kɛ yɛ. Dan yɛ tɔ lɔny mi di̱i̱t. Kɛ nhiam mi dee nɛy ti kɛ yɛn mi yɛ ram mi jaŋ pay ben kɛ yɛ ram mi ji̱ di̱t. Gɔ̱rɔ nɔ di yɔ mat kɛ yɛn buɔ̱n nɔ. Kɛ ɣöö di buɔ̱n ma di gɔ̱r kɛ di subscribe ɛn channel ɛmɛ. Kɛ di lar diaal ɛŋu nɛ kɛ di yɛ tɔ kɛ la jɛ kɛ kɛn. Nɔmɔ dee nɛy ti kɛn diɛ kɛ nhiam nɔ mi nɔ kɛ nɔ mi tekɛ buɔ̱n nɔ kiɛ bi mat tɔy bun nɔmɔ. Gɔ̱rɔ di buɔ̱n nɔ di jɛ gɔ̱r kɛ di jɛ subscribe. Kɛ bi lar diaal kam nɛ kɛ yɛ kɛ nɔŋ nɛ kɛ bi ku la jɛ kɛ kɛn. Ɛn danɛ yɛ tɔ lɔc yɛn nɛy ti pay ben ɣöö biakɛ mal. Ni mɛ channel laŋ mi la kɔn ɣɔc thi̱n kä käm kɔn lɛr thi̱n. Tëëkɛ lɛr ti ŋuan nɛ kam yɛ kɛ kui̱ ca̱ŋ aŋual yɔ. Kä nɛ ben kä yɛ kɛ guam kɛ kɔr thaŋ duŋ wan thilɛ kä nɛ yɛ duŋ lɛr. Di nɔ bia nɛ pɛlɛ kä ci nɛ tɛ ti ŋuan ti lɛ nɛ kɛ. Then ci nɛ piɛn wɛn kä dee nɛ yɛ duŋ lɛr tin ci tuɔk ɛn walä. Ɛn tɛmɛ tëëkɛ lɛr ti ŋuan bi nɛ kɛ kam yɛ ŋuan kɛl ɔ bi nɔ bi nɛ kɛ kuan kɛl kɛl. Jɛ ci tɛ kɛl kɛ nɛ kɔ dee yɛn kɛ liŋ. Lɛr tin banɛ liŋ walɛ. Lɛr nhiam rɛydiɛn. Ɣöö ci dee ni South Sudan. Kiɛ dee ni Sudan tin ci ben wi̱i̱ yiër kä border Burbiey. Kam Ethiopia kɛnɛ South Sudan tin ci puɔt wi̱i̱ yiër kä Burbiey. Walɛ cikɛ kac raar. Mi cikɛ kac raar ɛ gua̱a̱th ɛn cikɛ ni kɛn. Ɛ wec mi cɔal i̱ Maker. Kɛn cikɛ jiɛɛn kä thɔrbiɛlikiɛn kɛ mɛckiɛn. Cikɛ wec mi cɔal i̱ Maker ci kɛn a mak. Duŋni ɣöö bɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɛn wec ci kɛn a mak ɛ jɛ thil lar mi ca kam nɛn ɛn ɣöö mi ci kɛn a lat ɔ kiɛ rɛt mi ci kɛn a lat thil lar mi ci nɛ jek kɛ kui̱dɛ. Duŋni ɣöö mɛn ci nɛ liŋ kä nɛy ti ɣa̱l tin te gua̱a̱th mɔ. Ci kɛn lat ni jɛ ɛn ɣöö mɛn ci dee ni cikɛ ben cikɛ ŋuak ti ŋuan ci kɛn kä naŋ la cikɛ kuak. Ɣa̱l tin cieŋ gua̱a̱th mɔ ci kɛn kɛ gɛt. La ci kɛn kä naŋ kärɔ kɛɛl cikɛ luny wi̱i̱ yiër kä Burbiey gua̱a̱n cikɛ pua̱th thi̱n. Nɔmɔ lɛr mi ci nɛ jɛ kä ci Maker. Kä mi kɔn i̱ guic kɔn rɛy lɛr nɔmɔ. Nɛ kɔn kɛ ni di cɛ wä ɛ kɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛn ni tekɛ jɛ. Kɛ tiɛ kɔn dee li̱ŋ kɔn kɛ kä lat kɛ kä media ɛ kɛn ni tiɛ ruac. Ci kɔn lɔl gär Kuoth kiɛ lɔl ni kiɛ ci kɔn liŋ ɛnɔ cɛ ruac. Mi latdɛ kɛ kɔr kä mëë ca Burbiey ca jɛ käp. Ɛ dee ni South Sudan kiɛ dee ni South Sudan. Cɛ ruac ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia wä bia cuk ni kä Maker. Kɛ Maker ɛ jɛn wecdiɛn. Kiɛ Malual Gaoth. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ lar ɛn ɛn walɛ cɛ jɔɔc ci dee ni cikɛ cok kɛn kap. Cikɛ wä ni cɔal i̱ Malual Gaoth kiɛ Maker. Mɛ cikɛ wä cikɛ kɔak ɣa̱l diaal ci kɛn kɛ wä gɛt. Ci kɛn kɛ naŋ, ci kɛn kɛ naŋ kärɔ kɛɛl cikɛ luny wi̱i̱ yiër kiɛ kä border. Wi̱i̱ yiër kä Burbiey cikɛ nyɔk guic bathän. Jal kɛ kɛ. Kɛ ta̱a̱ ca wä nyuɔ̱n nɛy kɛ jɛ. Jal kɛn kɛ thɔrbiɛlikiɛn dee bä kɛn bi kɛ. Ti wuleni thi̱n kɛnɛ thɔrbiɛli. Tin ta yör ɛn tin na mec na ka kap kɛ jiökiɛn. Jal mɔ jɛn jal kɛ mɔ kɛn kä Maker. Kɛ ca lat ɛ gua̱a̱n ɣöö cikɛ kɔak diaal tin ci kɛn bi jek ci kɛn bi nɔŋ kärɔ kɛɛl. Nɔmɔni jɛn ɛ ci tuɔɔk. Mɛ rɔɔdɛ mɛn dee kɔn ɛ liŋ. Ɣöö kumɛ IO mɛn te ruic kɛn tɛmɛ kiɛ nɛy tin cuŋ kɛɛl kɛ Gat Macar kiɛ Doctor Riek Machar. Cikɛ niw rɛn walɛ cikɛ puɔ̱r kɛn ti kɛn kɛ rɛl kä. Nɛy kɔn a ɣöö kɛ ni̱n ti ci wä kiɛ kɔc diɔ̱k ci wä. Ca ram mëë ci rɔ lath gua̱a̱m Gat Macar kä ruaadɛ ca jɛ woc ɛ members kiɛ board duŋ SPLM-IO. Ci kɛn ɛ lar ɛmɔ ci nɛ wut ɛmɛ ci nɛ nɛy kɛn tɛmɛ cɛ ŋot ɛ la ram cɛ tɛkɛ nɛ kɛɛl. Ca ciötdɛ ca jɛ woc kä party. Kɛ kɔr kä mi ca ciötdɛ woc kä party. Ɛn walɛ ci party duŋ IO ci nyuur cikɛ kɔar kɛn bi liɛpɛ kä kiɛ bi ruac kɛ kui̱ pä dee kuan Doctor Riek Machar dee luny. Ci kɛn kä kuany kɛn kuar tɔ kɛn bi jal kɛ bikɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee luny kuariɛn kiɛ chairman diɛn. Bi kɛn a buɔrɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn ci kɛn a lat. Kɛn kui̱ni buɔ̱ Gat Macar ram duŋni ɣöö cikɛ kuany ni na tin bi jal. Kiɛ bi coordination bi lat kɛ ɣöö dee kuan ni Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy tin ca yiɛn kɛɛl ɛ kɛ. Dee kɛ lot duel yiɛn ɛmɛ cakɛ yiɛn thil. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk ɛn walɛ ci kɛn kua̱r kɛn wan ci kɛn kä kuany. Kä ci kɛn nyuɔ̱th kä media nɔ ci nɛy lat ɛmɔ ci nɛy lat. Kä ci kɛn a mat. Ni mɔ jɛn ci tuɔɔk ka i̱ wä walɛ ni wä cikɛ kua̱r ti di̱di̱ni ti bi jal. Kiɛ bi luk kiɛ yieen gat mɛ cal bi kɛn guɔ̱r ni wä ram mi dee bä raar kɛn nɛy diaal ni ca yieen kɛn ɛ kɛ. Ni mɔni da̱a̱ jɛn nɛɛr rɛw dee ni kɔn ɛ liŋ. Kɛ kui̱ nɛɛr rɛw mi diɔ̱k diɛn dee kɔn ɛ thi̱n. Ɛn walɛ kä Pangak kiɛ Old Pangak. Ci rɛy nhial cɛ cakɔ bo̱k thi̱n, rɛy nhial ci bo̱k. An ti nop, gua̱a̱c cɛ wä bo̱k thi̱n, gua̱a̱c ci na rɔ̱diɛn bar thi̱n, kiɛ ci alɔ cikɛ rɔ̱diɛn bar thi̱n, kä kɔr kä mëë ci kɔr cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Pangak. Kɛnɛ kä Old Pangak kɛnɛ New Pangak. Duŋni ɣän walɛ gua̱a̱c ci rɛy nhial cɛ bo̱k thi̱n, ɛ Old Pangak. Ta̱a̱ cɛ bo̱k kɛ jɛ, wa thil ŋäc di cɛ moc kɛ riɛk, duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛn cɛ ja̱c, gua̱a̱th ti na thi̱n pa̱ny duŋni ɣöö wa ci na kɛn. Rɛy ɛn ci bo̱k an ti nop, jɛn ci na bo̱k. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kɛ nɔ ca Pangak ca nyɔk kɛ bo̱k ɛn walɛ rɛy nhial. Rɛy nhial a wa jɛn dee ni Uganda kɛnɛ dee ni South Sudan jɛl kɛ thi̱n kɛɛl. Kɛnɛ dee kulɛ jal tin go̱o̱r gua̱a̱th in dɔ̱ŋ dee kɛ na ɣöö nath thi̱n. Jɛl kɛ kɛɛl kɛn wä dee da̱r ɣɔw tɔ. Nɔmɔ ca kuth pi̱i̱ nɔ ɛn ɛ tin tekɛ Old Pangak. Jɛ lɛr in dee kɔn liŋ min diaal lɛr diɔ̱ɔ̱diɛn. Lɛr diaal ŋuandiɛn. Ŋäc kɔn a pan. Ci dee ni South Sudan cikɛ jiɛn bä. Cikɛ wä wec in ca rɛ Luŋ Cuk. Wä diɛn kä Luŋ Cuk min ci kɛn a lat mi cɛɛt kɛ min ci kɛn a lat a walɛ kä Maker. Ɛn wä cikɛ ali kiɛ kuak ali ci kɛn kɔ gat kɛn. Cikɛ jiɛn kɛ kɛ. Min tuɔk kɛ wä ba kuak ali ba ka gat kɛ ŋäc kɔn ɛn wä kum South Sudan kiɛ kɛn dee South Sudan. Ka jäl kɛ kɛ rɛy duaar aŋ bä mi ki ka jäl kɛ wi̱nɛ. Mi la ka̱m kɛ la ka̱m ni kɛ mec ti rɔ̱ŋ dee kiɛn. Duŋni ɣän min wä kɛn cam gua̱a̱th wä kɛn thi̱n. Ci kum kɛn kum mi jɛ rɛl kɛ kiɛ ka̱n kä moc kɛ yio̱w. Ti nɔŋ dee kɛn kulo cieŋ kɛ ŋuam mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ dee ni South Sudan. Cɛ lɔcdiɛn cɛ dia di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ cikɛ te go̱r ŋuan mi di̱t. Ɛ jɛn ku kɛ lɛ cop kɛ ɣöö gɛt kɛn kuak ɣa̱lä kɛ jɛ mɔn kɛ ɣöö kɛn kuak kɛn tekɛ cikɛ rɔ. Nɔmɔni ɛ lɛr ɛn dɔ̱diɛn ɣöö cikɛ wä pan cikɛ kuak ɣa̱lä ci kɛn kɔ gɛt. Kä cikɛ jiɛɛn kɛ gɛ wec in cɛl Luŋ Cuk. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk pan. Lɛr ɛn dɔ̱diɛn bi kɔn liŋ. Ɛ mi ci tuɔɔk kä Central, kä North Equatoria. Mi ci tuɔɔk thi̱n ci dee ni IO cikɛ rom kɛ dee ni SPLM kiɛ SSPDF. Cikɛ rom kɛ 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 gua̱th cikɛ rom kɛ cikɛ yiëët. La cikɛ cɛ tɛ cikɛ ci kamdiɛn cɛ tɛ ko̱r cikɛ gua̱c kɛ pɛy. Kɛ jɛn gua̱c ci gua̱c kɛ kɛ dee ɛnɔ. Ca i̱ kuɔn piny ɛn ɣöö kiɛ kɛ general kiɛ captain ko̱r. Mi ci jany ɛlɔ̱ŋ la dee kɛ ŋuamɔ. Wan captain ɔ puɔ̱nydɛ ram mi ca näk kɛn kɔr ɔ ci rɔm ɔ madan. Nɛy dee rom kɛ kɛ jɛn IO kɛnɛ kum dee ca IO kɛnɛ dee South Sudan mi ca lɛ SSPDF. Kɛn dee jɛn ci rom kɛ gua̱r ŋɔaŋdan. Kɛ ca lat bä ni ɣöö cɛ dee ni SSPDF. Cɛ kɛ däk kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci ko̱r cɛ rom guiyä. Jɛn kɔakɛ lɛ näk mɛn kua̱rkiɛn ɔnɔ. Nɛmɔ mi ci tuɔɔk kui̱ mi kɛ jɛn cäŋ walɛ kä. Tin kɔŋ bi dee kɔn kɛ rɛp tin kiɛ dee nɛy kɛ lat yɛ. Ɛ kui̱ dee kɛ IO. Nɛy kɔn ɛ dee ca IO kɛ gua̱a̱th mi ci bär. Cikɛ biɛt thilɛ mi ŋäc kɔn kɛ kui̱diɛn. Duŋni ɣän täämɛ go̱o̱r nɛy bi nɛy lar yɛ ɣöö biaŋ ŋa̱c yɛn ɣöö dee ni IO cikɛ lat ɛn ci kɛn a tok. Jɛn ci kɔn a liɛŋ ɔ kä Central Equatoria cikɛ lat ɛn ci kɛn a tok. Ɛn dɔr ɔmɔ kɛ lëw ɛ duŋdiɛn thɛra mi dɔŋ thɛra mi gɔk. Tuŋdiɛn thi̱n diaal ɛ kɛn. Ɛ kɛn ŋäc luɔt ɛmɔnɔ. Ɛn dee ca SSPDF jälɛ kɛ ɣɔɔ. La ci pek dee gua jäl kɛ jɛ. Nɔmɔni yɛn a tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy South, rɛy muɔ̱ɔ̱n Nasir Ulaŋ. A kuɔn gek Juba kɛɛliw. Ɛn dee ca SPLM-IO ca wec kɛɛliw cɛ kɛp. Mɛn dɔ̱diɛn dee nɛ nyɔk rɛy biɛ bä kiɛ dee nɛ go̱r bia liŋ. Walɛ bä a wa ci dee ni ti ci kuɔr cikɛ jiɛɛn rɛy dee kɛn South Sudan kiɛ SSPDF. Kɛn dee ni cɔ cikɛ jiɛɛn cikɛ kuakiɛn ci kɛn kɛ naŋ. Kɛ la pak ko̱riɛn mɛc mani dɛy diaal ti jälɛ kɛ. Ci ram mi duŋ ni ca naŋ. Ci kɛ kac raar kɛ jäl kɛ kɛ. Kä lat jɛ bɔn ɣöö gua̱a̱th in wä kɛn kɛn ciɛ gua̱a̱th mi rɛdiɛn mɛt kɛn ɣöö riɛn. December kiɛ White Army. Nɛmɔ mi ci tuɔɔk. Nɛy kɔn ni paŋ kɛ jɛ. Ci deni ci kɛ jiɛɛn ci kɛn a tok la kual kɛ rɔ̱diɛn. Kä beth ni ti kɔn ci kɛ nyuuth. Jiɛɛn kɛn mɛt kɛ rɔ̱diɛn White Army kiɛ mi ram mi thiak gua̱a̱ndɛ ɔ ciɛ manɛ jek thi̱n. An ɔ kuc ciɛ manɛ. Nɛmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ ɛn ɣöö jiec, dec SSPDF kiɛ dec South Sudan ɛn ci ben kɛ no̱o̱ŋ ko̱r Nuäärä. Cikɛ jiɛɛn cikɛ ni tuɔɔk ɛn täämɛ kɛ ci duath mi di̱i̱t cɛ te rɛydiɛn ni ɣöö jiɛɛn kɛn. Beny kɛn dec luny kɛn piny kiɛ mɛt kɛ rɔ̱diɛn. December nɔmɔ mi ci tuɔɔk kä ca lat ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k ciɛ kac. Kɛ tin tuɔɔk ɛ Jubɛ ɛn wal. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca pua̱t naŋ rɛw cɛ pay woc kä kumɛ SPLM. Ca kɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ yiɛn dhurikiɛn. Ruac ɛmɔ ca lat ɛn walɛ kä jɔɔc ɛn ɣöö thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mi nɛy kɔn ɛn ɣöö kua̱t naŋ rɛw kɛn kɛ kua̱t da̱ŋ diɔ̱k cɛ pay woc kɛ pa̱a̱tdɛ. Kɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th dee ŋa̱r kɛ ŋa̱r thi̱n kiɛ thok kɛ kuäär thi̱n. Cikɛ pak kɛn kɛ jɔɔc thi̱n. Ɛ kui̱c ɛmɔ ci Bol Mel ca lat ɛ tok. Cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ jakä yian kɛ ɣöö bikɛ ti dhɔrikiɛn thilɛ gua̱a̱th bi raan thi̱n. Kua̱r da̱ŋ rɛw ti di̱t Wani Igga kiɛ Doctor Wani Igga kɛ General Kuol Manyang. Ɛ kɛ ɣöö kä Daniel Awet kɛ naŋ diɔ̱k kɛ wa̱a̱ ca kɛ yiɛn. Kä guäthi ca kɛ yiɛn thi̱n ca ram mi yiɛn dhɔrä ɣöö ci ran bi kac raar. Bikɛ te dhɔrikiɛn cikɛ ta̱a̱ ca Doctor Riek Machar ca yiɛn kɛ jɛ. Nɔmɔ mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk ɛn walɛ kɛ Jubɛ. Kä kɛ kui̱ kä trɔn ci dual mi di̱i̱t cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin cieŋ rɛy raak kä Jubɛ. La̱a̱t ɛmɛn ɣa̱lä diɛl ɛn cieŋ kɛn dee wi̱c. Ci dual mi di̱i̱t cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö diɛw ɛ yɛn ɣöö thil rɛn bi tuɔɔk kiɛ bi ko̱r bɛ te thɛl. Kɛ ɣöö kä nɛy ti ca yiɛn cikɛ nɛy ti tɔt kɛ kua̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ram mi yiɛn kɛ ɛ jɛn ram mi pay ka̱m kuäär. Ɛn ram mi pay ka̱m kuäär puɔ̱nynɛ kɛ ta̱a̱ ca lat kɛ jɛ. Kɛn ta̱a̱ mi kɔn ni wän. Ɣöö jɛn lat ɛ kööp ɛ gua̱n thutdä bɛ jɛ gam. Ɣöö jɛn ɛ cɛ nyaal Salva Kiir. Mɛ latdɛ kiɛ ta̱a̱ ka̱mdɛ kuäär kɛ yɛ ɣöö bɛ Salva Kiir bɛ yɛ gam kɛn ni mɛ dee jɛ kɔnɔ. Bɛ yi̱t lat ni mɛ go̱o̱r Salva Kiir ɛ. Ci Salva Kiir jɛ wä lat nɔmɔ jɛn bɛ yi̱t lat ni jɛ mɔ. Kɛn ɣöö nɛy tin cä nhɔk ni wän bɛ kɛ yi̱t cɛn a jiäk kɛ ɣöö ca ka̱m kuäär. Ci kɔn a liŋ guɔ̱n ɣöö cɛ lat rɛy ruacdɛ kɛ cäŋ ruac kɛ jɛn ɣöö thilɛ ti mi dɔ̱ŋ ba go̱r rɛy South Sudan di jɛ bi te thi̱n kärɔadɛ ɛ jɛn SSPDF. Ɛ jɛn ca lar ɔ ŋut kiɛ bok mɔnɛ ɛn ɣöö jɛ lat di South Sudan thilɛ ti mi dɔ̱ŋ mi go̱rkɛ. Mi yi̱n ni yɛn ɛ kɛ yɛn ni tekɛ party kiɛ kɛ yɛn opposition mi tekɛ kɛ dic. Kɛn dee duun mi go̱r ɔ bia report bi kɛn mɛ kiɛn bi kɛn ɛ ka̱m dee South Sudan. Then ni nɔk ran ɛ bi ran ɛ dee South Sudan bi ran ɛ marriage. Kɛ mi cie jɛn bi ran neutral al. Ca go̱r bɛ te dee nyut diɛn ɛn dee South Sudan kä rat ɛmɛ cɔal SSPDF. Cɛ ruac ɛmɔ lat in jɔɔc nhiam nɛn diaal. Ɛn ɣöö ɛn mi bi tuɔɔk kiɛ cɛ la lɛt. Te rɔ̱ni kɛn ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö di yɛn kɛ liŋ. Ti lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ cia ti kɛɛl kä nɛ. Mi ji̱ ram kɛn channel ɛmɛ kɔr kui̱ ɛ guɔ̱ɔ̱r bɛ subscribe. Bia tɛm mal.